Tuni lungngaih ding Lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 11, a neu 1 pan 4 sung hi a, hih sungah Topa Jesu in ah a nungzuipite khat i dot thunget dan ding tawh kisai a hilhcianna ahi hi. Topa Jesu in ah na khat peuhpeuh a sep ma in ah a diakdiakin mipi mai-ah nasem in ah hong paikhiat ma-in thungen tawntung hi. Jordan gun ah a kitui phum ma, kitui sawp ma in ah thungen hi. A nungzuipite 12 a teel ma in ah thungen hi. Topa Jesu a gimthuak ma in Gethsemane huan ah thungen hi. Topa Jesu a dingin ah thunget pen a nisim nasep khat ahi hi. Thungetna pen kizopna in ah tel lehang Topa Jesu in thu a ngetsim a ngetsimin a Pa Pasian tawh kinai takin ah a kizopna hong kilangsak hi. Tua bek tham lo in eite in ah i nuntak sungah huhna i kisap ciangin ah thu i ngen a, lungdam i koh nop ciangin ah thu ngen hi. I phat nop ciangin thu i ngen hi. Mi khat peuh pen kisapna khat thu ngetpih o cih ciangin ah thu ngen hi. Tua in thungetna i cih pen ei Khristiante a dingin a manpha mahmah hi. Topa Jesu nuntakna mahmah zong manpha takin ah a zat mah bangin eite in zong nisim naisim in ah i thupi bawl a, an nek ma ahi zongin, i lup ma ahi zongin, zingsang thawh ciang ahi zongin, i khop ciang ahi zongin ah thu a ngen tangtang hi hi. Hih in ah Khristiante i hihna hong lak ahi hi. Thungen mi ahih leh thu um mi ahi hi. Thu umte in ah thu ngen hi. Thu um lote in ah thu ngen nuam lo hi. Tua ahih manin ah eite in i upna a liat leh Topa tungah i lungdam koh ding, Topa tungah i phatnopna ahi zongin, Topa tungah nisim naisim i kisapna tuamtuamte i nget ding tampi tak om in, i mawhna i khialhnate i thumna ding tampi tak om kha ding hi. Tua man tuni Topa Jesu in ah a nungzuipite khat i dot thungetna, bangci thunget ding cih hong dawngkikna ah bangdan hong phi hiam cih leh, vantunga om Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantunga na deihna kicin mah bang leitungah zong kicing ta hen. Nisim a kisam an nek tui lawnte hong pia in, zetna sungah hong kialsak loin, mawhmaina kote tungah zong hong pia in. In ah hihte i et ciangin vantunga om Pa i cih, Pa aw ci-a i sak ciangin Topa Pasian in ah eite hong neipa, hong bawlpa, hong piangsakpa, na khempeuh Pa, na khempeuh phungpipa ci-in ah eite in ah Topa Pasian pen a phat, a pahtawi hi hi. Tua ahih manin ah Pa aw ci-in ah thu i nget ciangin eite in ah khat le khat kideihna om loin Pasian tanu tapate hi hang ci-in ah a pulaklak hi hi. Tua ahih manin khat le khat i kideidan ciangin, khat le khat i kimudah ciangin Pasian tanu tapate i hihnate a mangngilh tawh kibang hi hang. Tua ahih manin ah hih Pa aw ci-in ah thu i nget ciangin Pasian tanu tapate hih manin bang pawl bang pawl i zongin, bang minam bang minam i zongin, bang beh bang beh i zongin, eite in Pasian tanu tapate i hi cih pen a thakin ah i phawk ding ahi hi. Na min siangtho ta hen. Pasian in ah a siangtho Pasian ahi hi. A hoih Pasian ahi hi. A dik Pasian ahi hi. Phat ding a kilawm Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian min siangthona pen leitung in ah a theih ding, Pasian bawlsate in a theih ding pen a kilawm ahi hi. Tua bang a theih nadingin ei mihingte in ah Pasian tawh kop a, Pasian minthan nading, Pasian siangthona a kilak nadingin ah i panpih kul hi. Bang hang hiam cih leh Pasian siangthona in ah eite behlap theih ahi lo hangin, Pasian siangthona a kitheih semsem nadingin, a hoihna, phatna, eite hong neipa, eite hong bawlpa, eite nisim naisim in ah i nek i dawn ding hong piapa ahih lam i phawk nadingin ah amah i phat ding, amah i phawk ding a kisam ahi hi. Eite in ah Pasian a ahi hi cih pen i phawk nadingin ah na min siangtho ta hen ci-in ah i nget ahi hi. Na gam hong tung ta hen. Leitungah Pasian gam hong tung nadingin bang kisam hiam? Pasian gam in bang hiam? Pasian gam in ah mun hi lo zaw in Pasian omna ahi hi. I lungsim sungah, i lungtang sungah, i nuntakna sungah Pasian hong om leh tua in ah Pasian gam ei nuntakna hong tung hi a, Pasian deihna i nuntakna ah hong kilang ding ahi hi. Tua ahih manin ah hih thungetna sungah na gam hong tung ta hen cih ciangin hih leitungah Pasian gam hong tun nadingin vantungah Pasian deihna a kicin mah bang hih leitungah Pasian deihna tawh kituakin nungta ning, hanciam ning, hoih om ning, siangtho ning ci-in ah eite in ah Pasian tungah a kiciam zong hi hi. Tua ahih manin ah hih thungetna in ah eite adingin ah a thakin ah Pasian tungah i kiangna hong lak hi. Bek tham lo in ah ka mawhnate uh hong maisak in, mite mawhna ka maisak mah bangin cih pah hi. Ei Khristian nuntakna ah mawh maisakna le kilemna pen nakpi takin thupi hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim cidam nading ahi zongin, mi tawh i kilem theih nading ahi zongin, hih forgiveness and reconciliation a kici mawh maisakna le kilemna pen ei Khristiante adingin ah a kisam nuntakpih dingin ah a phamawh ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian tungah kote mawhna hong maisak in cih i nget ciangin mite mawhmaina i piaksa ahi ding kisam hi. Khatveivei ciang mawhmaisakna pen haksa hi. Ei tungah hong bawlsiate ahi zong, ei tungah hong gensiate ahi zong, ei tungah hoih lo nang bawlte mawhmaisak ding haksa hi. Ahi zongin ah Topa kiangah tuni in ah thu i nget ciangin ko mawhna hong maisak in ci-in ah i nget ma-in ei lam panin ah mawhmaisak khinsa i hihna i pulak khit ciangin mawhmaina a ngen tawh kibangin ah i mu hi. Tua dingin zong Topa Jesu in ah thu ngetna hong hilh ahi hi. Bek tham nisim in ah ka nek ka dawn dingte hong pia un ci hi. Nisim in ah eite i nek i dawn ding i ngetna Pasian in ah hong pia pa, Pasian hong huh pa, i nuntakna ah, i nuntak nadingin nek le dawnte eite i thahatna hi lo, eite zonsiamna hi lo in Pasian hong pia hi cih i phawk nading ahi hi. Bek tham lo in ah hoih lohnate panin ah hong honkhia in, siatna pan hong honkhia in, dawimangpa khut sung pan hong honkhia in, zetna pan hong honkhia in ci-in ah eite in ah i mailam ah i nuntakna ah i omzia ding, Pasian deihna tawh kituakin i omzia dingte i omzawh nadingin ah Pasian dalna i ngen hi. Tua manin ah hih vantung thungetna pen a tomin en lehang Catholic CCC a kici Pasian thubu 1761na ah bang mu thei hiam cih leh, hih Pasian Topa Jesu in ah hong hilh vantung thungetna pen gospel khempeuh a tomin ah hong lakna ahi hi. A tomin ah a kigenna ahi hi. A tomin ah i tel theih dingin ah hong hilhna ahi hi ci-in ah Catholic CCC Pasian thubu sungah hong hilh hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih Pasian hong hilh thungetna pen telin tavuan tihseih tawh, theihtheihna tawh, telsiamna tawh, limtakin ah ngaihsun in ah ci lehang eite nuntakna ah kilamdanna om thei ding thungetna, vangliatna a nei, a manpha thungetna ahi hi. Tua ahih manin ah hih thungetna i lungngaih ciangin khen nih pha in, a masa ah vantungah om Pa i upna, i phatna, i muanna, i biaknate hong lak a, bek tham lo in eite nuntakna ah Pasian deihna bangin ah i nuntak nading, Pasian deihna tawh kituakin i hanciam nading hong lak in, a khen nihna nisim in ah tu hun laitakin i kisapte hong piak nadingin ah, nek ding dawn ding kisapna tuamtuamte ah hong huh nadingin ah i ngen hi. A nihna ah, khen nihna i a nihna ah bang mu thei hiam cih leh, a beisa hun a dingin ah thu i ngen hi. A beisa hun a ding thu ngen hi ciangin ah, a hun bei lai-in ah Pasian deihna tawh kituakin i gamtat lohnate, i hoih lohna, i khialhnate, i ginat lohnate, i siatnate, i phat lohnate, i gitlohna khempeuhte Pasian in ah mawhna panin ah hong maisak nading, i hoih lohna pan hong maisak nadingin ah i mawhnate, i khialhnate panin hong suahtaksak nading ah thu hong ngen hi. Tua ciangin ah khen nihna, thumna bang mu thei hiam cih leh i mailam a ding i mu thei hi. I mailam ah zetna tuamtuamte i tuah dingte, hih zetpa le dawimangpa i nasepna khempeuhte i zawh nadingin ah thu a ngen hi. Bang hang hiam cih leh mihing nuntakna ah hoih lohna, siatna, dik lohna, man lohna tampi takte tuak thei ahih manin, tuate dawi nasepna hi in, tua hoih lohna khempeuh tawh i kipelh nadingin a thu a ngen hi. Bek tham loin hih thungetna ah bang mu thei hiam cih leh Tothum Pasian khat i nasepna zong i mu thei hi. Pa Pasian ahih leh eite nisimin ah hong huh den, hong panpih den, provider kici, eite hong piapa, eite kisapnate hong huhpa hi a, bek tham lo Tapa Pasian ahih leh i mawhna, i khialhnate hong mawhmaina hong piapa hi a, Kha Siangtho Pasian ahih leh eite hong hehnem, hong makaih, khialhna ah i kalsuan khak loh nadingin ah khuavak hong piapa. Tua ahih manin hih Tothum Pasian khat tawh eite in ah i nuntak theih dingin zong hih thungetna in hong hilh hi. Tua ahih manin hih thungetna a tomin ci lehang, eite in ah i nuntakna sungah Pasian deihna tawh kituakin, hoihtakin, siangthotakin i nuntak theih nadingin ah Topa Jesu in a nungzuite kiangah a hilh ahi hi. Hih Jew-te in nisimin ah thu ngen uh hi. Bang bang a sep uh ciangin thungetna formula a kici zat dingin ah a piak om ahi hi. Tua mah bangin Johan i nungzuite in zong thungetna Johan i hilh nei hi. Topa Jesu nungzuite in zong tua bangin a thungetna nei nuam uh ahih manin ah Topa Jesu kiangah a dotna hang tawh kituakin ah tuni in ah vantung thungetna Topa Jesu in ah hong hilh hi. I theih dingah Topa Jesu in ah a nungzuipite thungetna pawlkhat a cih dingin ah hilh hi lo hi. Bangci thunget ding cih a hilh ahi hi. Tua in ah manpha hi. Thungetna pawlkhatte i cih daudau ding bekin ah nungzuipite tungtawnin ah hong hilh hi loin, eite in ah nisimin ah i thunget ciangin vantung thungetna tamveipi i ci hi. I lungsim takpi tawh i ci hiam? Deihna takpi tawh i ci hiam? Ngaihsutna tawh i ci hiam? Khatveivei ciang ngaihsun loin ah a lot kinga ahih manin ah i cih daudau ciangin a khiatna kingaihsun kha loin ah i ngah ding thuphate kingah lo, kitan lo kha thei hi. Tua ahih manin ah vantung thungetna i cih sem, i cih semin a malkim, a malkim i khiatna nei ahih manin eite nuntakna ah Pasian i hong huhna, hong panpihna, Pasian pen ei a, ei nuntakna hong kipatna, Pasian kiang loin ah na piang lo hi. Pasian tungah na khempeuh kinga hi. I mawhna i khialhnate hong maisak pa hi. Thupha i kisamte, nisim thuphate Pasian hong piak hi cih eite in ah a pulaklak zong hi hi. Tua ahih manin ah nisimin ah Pasian kiangah thu ngen siamte, thungetna a nget ciangin Martha bangin ei bekin ah kammal tampi tak tawh ci loin Pasian khephungah tu-in Pasian gente a ngai theite zong i hi ding kisam hi. Thungetna ah ngaihna zong om hi. Eite in ah thungetna i cih ciangin i kamah tampi tak kammalte loin thungetna pen thungetna i sa kha hi. Tua bek hi lo hi. Pasian kammalte lungngaihna, Pasian gente ngaihna zong pen thungetna hoih mahmah hi. Tua ahih manin ah gamdai takin ah thungetna zong i neih theih ding tua nakpi takin thupi hi. Pasian i hong hilh thungetna bangin a nungta zo dingin Topa Pasian in mimal khat ciat khat ciat thupha hong pia ta hen.